Dhátheangach, Ollscoil Fhrith-Ghaelach, Ollscoil Dhátheangach. Tá sé déimlíon ó chuú deire leis a dógus rachtúla bhí an le 100 bliain go mar Gailge ag loch riar na Ollscoile Cos Caribe. Spragú fachtas an aisin, agus fistrú in áiléirean faoi achas beg torabhíir. Sin talú David Byrne gohfuinú thuiscirt hasanna uachtarán na Ollscoile inis, fear go bhfuil sé I feolam na tangan. Ach, tá míthasa fós le bra agus agóid in bhán go bhfuil leasúachtarán inis chá arcó gan éon chuineal Gailge ar a bost. Seo aon duine a mai gceannas well, a mai bhail strategy na Gailge san Ollscoil agus ní hílim go sé sáisiúil agus seo just buile bháin eile in éan Gailge san Ollscoil. Tásúla gom go bhfuil leid an feibseo curtha mé an fphobal inis an Ollscoil ach muna dheantar aonrad baimidir ais arís an semester a thugann nó ritheann saoire cibíir baimidir ais. Loragmuid orlóirí thar ceann na Ollscoile, ráitis atá fáilte agan. Ráitis a déir go bhfuil tuairisc 2 scór cuasa in san golaiste fáil an nGaeilge. Go bhfuil coiste stratéiseach an teanga bunaí le gairid acab. Agus go bhfuil gach éanad gan Ollscoile deir siad in an agus feimanaí a chomhlíonna an nGaeilge. Míle mar talacha, nuíocht, TG4